Before and After Magazine. Kon bo dia tabata? Nos ta spera tur kos tabata ok. Bo ta kla pa bo disfruta di otro edishon di un magazina kargá ku masha hopi informashon mes, servisio, produktonan ku bo por hasi bon uso di dje. P'esei nos ta invitá bo sinta, relahá, pasobra Before and After Magazine ta bai kuminsá. Check nos! Ami ta Lutien y awe mi ta mustra boso con pa haci un twist out. Mi a laba mi cabey usando e cleansing conditioner co-wash, despues pa style lo mi usa e melted shea butter leave-in conditioner, pa e twistnan lo mi usa e curl sealer, Y pa e coilnan na banda lo mi usa e mold and hold. Mi ta sòru di hunta e leave-in tur kaminda den e kabei y despues twist nan ku e curl sealer. Na papiamentu nos ta bisa kopchi. Awor ku mi ta kla, mi ta bai laga e kabeinan seka. Bo por skohe pa laga e kabeinan seka den bientu, usa un föhn òf un draier. Ami a skohe pa sek'é den bientu. Awor ku e kabei ta seku, mi ta bai habri e twist usando un tiki zeta pa e kabei no pluis. Asina bo twist out lo keda mas definí. Ku un peña di afro bo ta stretch e kabeinan den kueru pa tapa e partinan i bo ta usa bo man pa krea e estilo ku bo ta deseá. Henter e liña di Nothing But di Soft and Free ta obtenibel na bo supermerkado òf botika preferí, tresé dor di e agensia Bofra Agencies. Esaki ta e aparatonan spesial pa feita, pa kòrta kabei di Remington. Bo ta haña e Kitnan masha úniko mes ku tur kos aden, spesialmente pa abo ku ta eksperto den pela. Esaki por ehèmpel ta e haircut and beard ke men, e barba tambe ta haña un tratamentu ku e mashin aki. Ke men loke ku bo ta hasi ku bo kabei ku e mashin, e mesun mashin aki bo ta drei kambia e piñanan, bo ta trim bo barba kuné. Banda di esei tin e haircut Clipper, e ta un kit kaminda bo ta haña asta ku peña pa peña kabei e skèr ta den ku tur e diferente djentenan ke men e ta un pakete kompleto ke men ora bo kumpr'é asina ki ta gewon habri kuminsá pela mesora. Pa esnan ku tin kabei den nanishi, orea i tambe ke kòrta e wenkbrou, spesialmente pa nos hende hòmbernan, atel aki el a yega Marieke Capriles. Remington su Nose, Ear and Brow Trimmer. Banda di esei si bo ta buska un gel spesialmente pa feita, atanaki. Tin unu pa kueru sensitivo i e dos otronan ku un holó agradabel. Un ta hole vanilia i e otro ta hole eukaliptus. Dushi! Bo ta imaginá bo ora bo kaba di feita asin'aki bo tin un sensashon di eukaliptus na bo kara? Esei Remington Shave Gel ta duna bo. I naturalmente Remington ta di Manrique Capriles and Sons. Charlie My girl come flip it like a flippergram Flip it like a flippergram Make your bumper flip like a flippergram Flip it like a flippergram Flip it like a flippergram You deaf girl wind up on my body girl Wine like it's a carnival Girl me love the way you you wine for me Girl your wine is so emotional So wind up on my body girl Me want you come wine your waistline for me. you a party animal. You wine so good, you just so good. Girl, me love how you party. She take one shot, two shot, three shot, four. After 9 minutes, she come back for more. She take off the shoes and pound the dance floor. Then she start to broke out like a sore. Then she approach me just like a cure. Me know that she like me tonight, me a score. She sexy, she beautiful and she pure. Girl, I you me adore, so wine up on my body, girl. Wine us like a carnival. Girl, me love the way you wine for me. Girl, your wine is so emotional. So wine up on my body, girl. Me while you come wine your waistline for me. Baby, you're bubbling, you're bubbling, you're bubbling, baby. Girl, you a party animal. To own your wine, you drive me crazy. Girl, you a party animal. Girl, you active, no, you no lazy. Girl, you a party animal. You dance so good, you dress so good. Girl, me love how you party. Girl, you think up there, up there, up there. Me no know where you're from, but you think up there. Girl, if God send you to meet me tonight, me a follow you a morning, go back up there. No worry about your friends, they're with my friends. After the club, a party pon me ends. So girl, just flip it like a flippergram, flip it like a flippergram. Right this moment, wind up on my body, girl. Wine just like a carnival. Girl, me love the way you wine for me. Girl, wine is so emotional. So wind up on my body, girl. Me while you come wine your waistline for me. Baby, you're bubbling, you're bubbling, you're bubbling, baby. Girl, you a party animal. Girl, you active, no, you no lazy. Girl, you a party animal. To how you wine, you drive me crazy. Girl, you a party animal. You dress so good, you wine so good. Girl, me love how you wine up on my body, girl. I just like carnival. Girl, me love the way you wine for me. Emotional body, girl. Me want you come wine your waistline for me. Bubbling, you bubbling, you bubbling, baby. Girl, you a party animal. Girl, you a party animal. Girl, you a party animal. Hello, T. Ladies, Charlie. My girl, come flip it like a flippergram, flip it like a flippergram. Make your bumper flip like a flippergram, flip it like a flippergram, flip it like a flippergram. You deaf girl, wind up on my body, girl. Wine like it's a carnival. Girl, me love the way you wine for me. Girl, your wine is so emotional. So wind up on my body, girl. Me while you come wine your waist. Ban ku nos ban buska nos invitado. Ban mira ken ta the lucky one ku e siman aki ta na turno. Ban wak su reakshon. Laga nos tende ken ta bai hasi aña. Aki den tin un grupo di hende ku ta bai hasi aña. Ken ta promé? Ok, mi mester di dos hende. Djaweps? Si. Ok. I bo sa Ken a gaña bo? Konta mi ken a gaña bo. Si, na bisa mi bisa ku mi ruman di Hulanda bel. E di ku mi, no, mi bai best surprise pa Sharila. Mi nene, kiba ta best? E di ku mi neti ta bin. Mi nene, ah, leuk. E di, wak bo bai mainta trempan. Mi nene, mainta trempan? Kon mi ta kuminsá bai mainta trempan? Mi entiende pa biba mi. Ora mi di, Nikaima, un hende ku por yuda nos ta mi gran amiga Scarlett. Mi nene, nos a yam'é. Mi nene, ay, mi sa ku Scarlett ta trempan for Castro, be. Nos a yam'é. Di Scarlett tata, di ku mi bai, mi tin buska bosan. Lo bai mi tambe ta den. Ay, no, ta flubia ta. Ay, ya bo ta na Hulanda bo ta, bo sa mi ruman. Ay, no. Ok, dus e ora ei abo a verklap ku tante tambe ta den e programa Before and After. Anto, ki dia ta e birthday? Dia 3 di mart. Ok, esei ta un bon motibu pa kompañá otro pasobra e dianan aki ta fiesta. E ora e señora tin mag di ta den Before and After ku nos. Ta dje surprise ei. El a sospechá, konta nos. Pasobra. Mi ta papia ku mi ruman na Hulanda tur dia, nos ta app. Awor dikon e no a bisa mi ku esaki ta bin serka mi na kas? El a keda ketu. Mi ta keda straño. Anto mi sobrina ta yama mi, e ta bisa mi tal tal kos. Mi edat ta bin akinan, so dor mi ta hasi sesenta aña, anto nos pa nos hinka ko di otro. Pero mi no gusta ko, mi a bisa mi kasá, ami si no ta gusta ko. So kasi ku nan bin ku esei nan ta bin ku mi tambe. Awel no ta nada, ban ku nos, ban pasa un dia dushi, kaminda ta bai hopi regalo, kaminda nos ta malkriá. Bon? Bon, Netty. Nos siguiente sekshon televidente ta un sekshon pa kortesia di Manrique Capriles and Sons. Un tremendo produkto Riba merkado nobo nobo, si abo mester di un di e suplementonan aki spesial pa bo bebe na lugá di un kuminda, Entrust ta esun ideal pa bo usa. Anto nos ta bai bisa bo dikon. Entrust ta un shake nutrishonal. E ta smak hopi dushi. E ta bin na tres diferente sabor, vania, chukulati i strawberry. E ta fuente ku binti kuater vitamina i mineral. E ta hopi bon si bo ke un nutrishon balansá. E ta gluten free, anto e ta spesialmente tambe pa hende ku no por soportá lechi. Ke men ku bo ta lactose intolerant, bo ta super usando Entrust Nutrition Shake. Si bo tin un dieet, Esaki ta un bebida ku bo por bebe i e ta kontené únikamente 220 kaloria. Bo por beb'é mesora na lugá di kada un kuminda. E ta super super bon si abo ke ta un persona ku bo ke tin un dieet bon balansá. Entrust televidente ta di Manrique Capriles and Sons. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan, ando bo paga mi tampoko? ANK, e nomber di konfiansa. Nos invitado ta sinta serka Gerard King aya na Curaçao Hair Supply. Pero mientras tanto, nos ta laga bo wak kiko Big Bea tin pa ofresé. Yeah, dance I done dance poopa lick. Pitney now old man again. Now old man again. Ciao. Some gal, a beg friend. Pitney now old man again. Ciao. Pitney now old man again. Ciao. Pitney now old man again. Grab a gal, grab a man, then wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Hey yo, helemaal in Londen heeft ze me gevonden. Ze zegt je bent awesome en je draagt leuke Jordans. Anu bij mijn nek en daarna zakte het naar onder. Dik knappings, heffings en ze wilde something. What you wanna drink, what you wanna drink, yeah. Body so soft, you don't need no Zwitser. Wil je laten zweten, ik maak hier een gymzaal. Ze zei boy, ik praat ook Nederlands, ik zei ha dan. Wobbel het, wobbel het, wobbel het. Nee, wacht, schommel het, schommel het, stop. Mark van bommel het, bommel het, bommel het. Weet je wel meer dan mijn chocolate. Bamba klaar. Pitney now, old man again. Now, old man again. Ciao. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Grab a gal, grab a man, then wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Come on, wipe on me, mommy, like you do in the audition. Grown, grown tanks like you see on television. Yeah. Can you feed a nigga? Can I bring you to my kitchen? Voordat ik terug ga naar Nederland en je me gaat missen. Yeah! I just wanna have, I just wanna have fun. Denk ja, call me, ben hier met Steflon. Ben hier met Steflon. Zet je ass en ik smash het net badminton. Wobbel het, wobbel het, wobbel het. Nee, wacht, schommel het, schommel het, stop. Mark van bommel het, bommel het, bommel het. Weet je wel meer dan mijn chocolate. Bamba klaar. Pitney now, old man again. Now, old man again. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Chow, pitney now, old man again. Chow, pitney now, old man again. Grab a gal, grab a man, then. Wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Coming at them dance and them one dance. Coming at them place and them mash up it. Everybody say we in the cockpit. Dance, I done dance, poop a lick. Coming at them dance and them one dance. Coming at them place and them mash up it. Everybody say we in the cockpit. Dance, I done dance, poop a lick. Chow, y'all know. Beat for box, yo. Dance, I done dance, poop a lick. Chow! Yeah. Dance, I done dance, poop a lick. Chow! Pitney now, old man again. Now, old man again. Chow. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Chow. Pitney now, old man again. Chow. Pitney now, old man again. Marisol Beauty Spa, ta keda dilanti di McDonald's Santa Maria. Einan, bo por hasi kualke tratamentu ku ta regardá bo kurpa, bo parti físiko. Lag'é den man di Marisol Beauty Spa. Aki na Marisol Beauty Spa, José ta bai splika nos kiko tin di nobo na machine, no? Sí. Bon, bon, danki señora Natalie, Dios bendiciona bo. Sí, nos tin un sistema nobo, ta un sistema de luz watt, luz de watt. E ta un luz que ta manda un onda, entonces e ta resalta e banda donde nos tin que traha. Manera kinan si tin mancha, si tin e parte kinan tin mas seco, tambe nos ta bisa ke problema tin e cutis, si tin algun infeccion. Anto despues que nos ta evalua con e luz de watt, nos ta haci e tratamiento con e sistema nobo que ta e machine kinan, e nos ta pone diferente sustancia. Ahora nos ta mira tur televidente como nos ta haci. E sistema nobo tin algo en particular. Normalmente tur lugar tin máscara que ya ta diseña. Esaki no. E machine ta elabora bo máscara exclusivamente en base a necesidad que bo tin. Ejemplo, si señora tin mester vitamina C, colágeno, entonces nos ta en que arriba de machine tur sustancia, colágeno, vitamina, diferente nutriente que ta indica pa e señora. Si ta un persona que tin problema de acné, entonces nos ta indica, nos ta pone arriba de machine también e sustancia que nos tin mester pa e tratamiento de acné. Si tin mancha también, si tin plooi también, ta di, ta depende e dictamen que ta duna. Ke hopi bo. Prome, nos ta pone e tónico den e machine, e tonic water. Ta agrega colágeno. Esei ta specialmente pa hasi e cutis firme. Vitamina C. Tambe bo cutis mester di dje. Anto nos ta pone e pastilla cu ta hasi e mezcla, un mezcla cu despues ta bira un gel. Na e momentonan aki nos ta poniendo e mascarilla na e cara pasobra ora cu el a bira duro manera un gel duro pero toch suave pa asina tur e nutrientenan drenta e cara di nos invitado. Posicionando e mascarilla awor aki pa asina e drumi. Cuantos minutos, José? 30 minutos. Mei ora e ta keda cu e mascarilla aki bisti. Ahora nos ta guarda 30 minutos, entonces nos ta guarda ahora el final para tu televidente. E mes costa su, nos por hacer con yogur, con apelsina, con diferentes sustancias que nos por hacer también. Natural también nos por combinar. Ahora nos ta mira before and after, como nos ha invitado a quedar. Con señora ta sinti awor? Mi ta sinti mi hopi bon, relaja, dushi. Hopi dushi. Satisfecho, José? Sí. Danke, señora Natalie. Dios me la bendiga y Dios bendiciona a otro día. Bo tambe ta bon bini aki na Marisol Beauty Spa. Christian Care Trading, bo centro di nutricion, prevencion y rehabilitacion. Ata lokual ku tur hende tabata spera. E har wax tantu pa hende hòmber komo pa hende muhé. Sinku diferente koló, sinku diferente fragansia, The Barber Shop Wax. E wax fásil pa manehá, hole bon, mas holó i fragransia na kaminda, Christian Kerst Trading i The King Barber Shop Distribuidor eksklusivo. Yama awe mes, Christian Kerst Trading, 737 28 80 òf The King Barbershop, 694 65 55. Informá pa bo wax, abo kapsalon, abo botika, kual sea ku bo por ta, The Barbershop Wax, nobo riba merkado, fásil pa manehá. I kòrda, Christian Kerst Trading ta suplai bo tur lokual ku bo mester pa bo kuido tambe. Nos ta kabi risibí matras anti-decubitus pa bo haña herida riba kama. Christian Cash Trading, The King Barber Shop, The Barber Shop Wax. Yama awe mes, buska bo wax. Televidente, nos ta kontentu ku nos tin nos próksimo sekshon, paso e sekshon aki ta sekshon patrosiná pa The Golden Lady. Nos dushi señora Thelma Simmons Ku su negoshi na Seru Loraweg, einan tin The Golden Lady, tin produktonan di kalidat, di semper bai natural, ku e mes ta traha ku hopi dedikashon pa kada un dje produktonan aki. I awe nos ta ban mustra bo un ekstrakto, esaki ta un ekstrakto pa baha di peso. Nos ta ban duna bo tur su instrukshonnan, kiko e ta kontené i kon bo mester us'é. E e garantia ta 100% bo ta baha di peso basta bo hasi loke ku e instrukshon, so ta bin ku su instrukshon naturalmente, kiko bo tin ku hasi pa bo baha di peso kuné. Esaki ta un ekstrakto di berdura pa disolvé vèt, 100% natural, un ekstrakto trahá di berdura ku ta eliminá tur loke ta sobrepeso pa adulto i mucha. Gordura ta un problema masha grandi pa tur habitante di Kòrsou. Nos hopi ta sufri di kolesteròl, malesa di kurason, slijtage, urine zuur, problema ku nir, igra, preshon haltu, diabétiko pa motibu di sobrepeso. Wèl, esaki ta e detox ku bo kurpa mester, pasobra e ta limpia bo igra. Igra ta e filter di nos kurpa. Si e igra tin hopi vèt òf sushi riba dje, tur loke ku e filtra ta malu. Kon ta usa e produkto aki? Den un bòter di un liter nos ta basha 60 mililiter di e ekstrakto, kaba nos ta yena e bòter ku awa lou. Mainta, riba stoma bashí, bo ta bebe un glas di e líkido aki i sobrá bo ta bebe durante dia. Mester bebe un kantidat di un liter tur dia. E ekstrakto aki ta dura bo nèt dies dia. E kantidat di kilo ku bo por baha den dies dia ta dependé di kada hende su kurpa. No ta tur hende su kurpa ta funshoná mesun kos. Naturalmente mester mester stòp di kome suku, pan blanku, batata asá i aletria. Tremendo e detox aki. Trahá ku wòrtel, arúgula, artichoke, granatapel i apel. Bo ta hañ'é na The Golden Lady. E potrèt ku nos a mustra bo riba pantaya ta un persona ku a baha tur e kilonan aki den un par di luna. Ke men bo tambe por usa e ekstrakto di bèrdura aki bai busk'é na The Golden Lady. Awor ban Curaçao Hair Supply. Einan nos invitadonan ta pasa kasi henter e estadia ku nan ta huntu ku nos den Before and After Magazine. Bo ke mira kiko a wòrdu hasi? Ban ku nos! Yes! Esaki ta nos kerida Cheryl. E ta ready, steady, kla kla kla, di kabes te pia. Tur kos ta di Big Bea, anto su kabei di Gerard King. Kiko bo a hasi kuné? Ok, nos a korta e kabei un tiki den forma, e tabata un tiki basta largu, pero e ta manera un tiki ongelijk. Anto dilanti manera ku ta ta e ta mustra hopi tiki. Anto den e kas mi a bai hasi un layer cut, pero un layer cut si bo wak bon, mi a laga e banda djaki banda bin kai un tiki mas manera ta mas hopi ku e otro banda. Den hopi bia den kas bo ta haña un kabei ku ta un banda mas hopi ku otro. Dus den e kas mi a mustra, laga e mustra manera ku e volume ku e mesun model ta manera un banda mas largu ku otro. Anto nos ta pinta e kabei pretu, te ke ta bon bon pretu. Den sierto kaso nos ta bisa semper, kada hende ta diferente. Bo a konsidera ke ta ku su kabei pretu pretu. Pa su blanku nan no ta sufisiente, pero pa nan bisa nos, epa, nos ta prediká, nos ta gusta wara shinishi kos ahí. Pa nan e blanku nan no ta hopi, anto e kabei su su pretu ta basta pretu afó. Ke men e paden ta nada mes. Dus den e kas nos a hasié kompletamente ègt hopi pretu, kòrt'é den modèl asina aki p'e kara dje señora. Awor aki Lucian ta bin konta nos su parti di make-up. Si ku e señora invitado, mi a kuminsá ku e foundation promé, ku ta e parti hopi esensial di bo make-up. So ku bo foundation ta nèchi apliká, anto ke ta klòp ku bo tono tambe ta esei ta hopi importante. Bo make-up ta keda di mainta te anochi na bo kara. Nos a usa ègt kolónan light, nèchi, kolónan rustig, asentuando su wimpersnan. Anto su wembrouwnan tambe unu bes so nos a wèrk nan bei. Anto nos a pinta nan ku maron. Su blush anto su parti lipstick a forma e totalidat di su after. Laga nos tende di dje mes kiko el a pensa ora el a wak den spil ke ta kompletamente kla. Hopi nèchi nèti. Masha bunito mes pa keda. Contento di tende. Bon, señora tin mag di bai cas cu un par di regalo we. Christian Cares ta laga un cadeaubon pa señora gasta algo eynan. Tin hopi articulo, hasta perfume masha dushi mes. The Golden Lady cu ta productonan natural cerca Thelma Simmons ta laga un cadeaubon tambe. Mescos tambe señora por bai disfruta di un hamburger aya na Doner Kebab. Kapsalon Silvia tambe ta laga un cadeaubon pa gasta eynan. Anto na The New Antonia Snack eynan tambe señora por bai pa busca algo di smaak. Nos no ta kla. E biña di Barefoot, esaki ta e pink moscato, señora tin mag di bai kas kuné. Y televidente, awor aki nos invitado ta bai gosa di un tremendo photoshoot by Enigma Studio. Y last but not least nos invitadonan ta ricibi un tremendo photoshoot aki na Enigma Studio. Aki na Enigma nos ta haci tur loke ta fotografia y tur loke ta graphics, animations. Enigma Studio. Inter Alpha, dos filial, unu na Zeelandia y otro riba Rooseveltweg. Caminda ta haci e análisis, e tan famoso análisis cu ta laga bo mira abo mes ta mira bo cabey riba e pantaya aya na Inter Alpha. Y experto ta bisa bo kico falta bo cabey y eynan mes bo ta cumpra bo productonan pa hasi bo kabei salú bèk. Televidente nos ta aki na Inter Alpha na Zeelandia. Mesora nos ta kòrda bo ku ta dos Inter Alpha tin, unu riba Rooseveltweg i esaki na Zeelandia. Tur ta ofresé mesun servisio i mesun produktonan. Awe nos ta huntu ku George, anto nos ta bai papia un tiki di análisis di kabei. Anto bon notisia pa esnan ku ta kuminsá pèrdè kabei. Sí, no ku ta kal mas ku un aña kaba, pero si bo a ripará ku sea bo ta hende hòmber, mucha, hende muhé, tur hende, ora bo ripará ku bo kabeinan a kuminsá kai, akudí mesora aki na Inter Alpha pasobra nos tin un wondermiddel, George. Nos tin e kombinashon di produktonan ku por laga E kabei haña tur e vitaminanan ku e tin mester te den e kuero di kabes pa asina bo por kuminsá mira kambio. Korekto. Pa kuminsá e tin ku hasi su análisis, George. Sí, wak. Nathalie, na promé instante bon bini. Nos ta felis i kontentu ku bo ta den nos kas i nos ta den bo kas Sigur ku atrobe. sí, sigur ku sí. Na promé instante mi kier a splika ku e análisis ta duna bo Direktamente kiko ta pasando ku bo problema. Ya, pasobra hopi hende ta ta kue e punto di kaida di kabei komo un problema. E kaida di kabei pa nos no ta problema. O mayoria bia nos ta bira kontentu ora e kabei ta kai, pasobra tin prosedimentu ta sosodendo den e kueru di kabes. Semper en kuando si, si bo ta hasiendo algu, nos ta kontentu. Si bo no ta hasiendo nada si, bo tin ku buska manera pa sa ta pakiko e ta kai pa bo por atendé ku bo problema. Pasobra un kabei nunka no ta no tin un malesa, ya. E kabei ta gewoon ta reflehá lokual ke ta haña di e kurpa. Anto ya, nos sistema di analisashon awor aki a bai asina leu ku asta nos ta wak alopecia, DHT, sirkulashon di sanger ku ta un problema grandísimo awor aki den e kueru ku e kabei no òf e sistema di e kabei, pasobra no ta e kabei, e sistema di e kabei no ta haña lokual ku e tin ku haña di e kurpa ku e kabei ta bai reflehá sea e ta seku, e ta kuminsá kibra òf e ta bai kaba na kai. Ok, ora e kai mes no ta e problema, pasobra no bo ta sali bèk, pero por ta e ta sali swak pasobra e problema ta ta ke fe na ora e kuminsá forma. Korekto. Ya. E problema ta ku ora ku e kai, si e produkshon di fèt ta haltu, e produkshon di fèt keda pegá na e boka di e porio, bo a forstòp un porio, ke men di bo ta pèrdendo un kabei. Si bo no hasi nada, e e porionan ta keda será i despues di un aña e rais tambe ta muri. Ke men si un hende tin un problema ku kaida di su kabei, si ta promé ku un aña ku el a ripará ku el a kuminsá haña e problema di kalvisie, e ta bon bini aki na Enter Alpha. No, tur, wak, tur hende ta ta bon bini, pasobra ami ta kere si bo tin un problema, hop òf laga nos bisa asina, hopi hende bo ta puntra nan ki tipo di kabei mi tin, un kabei seku. No ta isisti un kabei seku, ya. Un kabei afrikano ta meskos ku mi kabei i meskos un kabei di un europeo. Nos tur su kabei ta traha di proteina keratina. Ya, ke men di ta e structuur ta cambia, nada mas no ta cambia, ke men di nos tur su kabei ta mesun cos. Ke men di ta bon pa bo sa kico ta bo problema. Ya. M'a yega di tende den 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 pasado cu nos hopi bia ta recomenda clientenan mesun productonan. Ya. Mi ta kere si nos bo wòrdu analisá, nos weta ta kiko ta e problema, nos no por duna bo un produkto ku no ta bai aliviá bo problema. Ke men di, si e persona na e tur ku bini tin mesun problema, nan tin ku wòrdu rekomendá produktonan ku te resolvé nan problemanan ku nan ta haña nan resultado. Ya. Awor akinan mi ta mira tres produkto, George. Arium mi ta mira skibí. Tin Exilier, Potion i Hair Growth. Esei ta un acelerador, ke men di e ta pone bo kurpa acelerá ke ta bai produsí mas tantu kabei den mas korto tiempo. Wow. Anto esaki tur hende por us'é? Sí, esei eigenlijk e elixir, esun aki, esei pa bo tin un kueru kabeyudo saludable bo tin ku us'é por lo menos un bia pa siman. Ok. No, pa luna, Pa sorry. luna, ah, pa Pa luna, luna. ok. Ya? Pasobra durante luna bo por haña verstopping, e ta habri nan. Durante luna tur e produktonan ku bo ta usa den bo kabei, tur ta bai finalisá den e kueru. Shushi tambe, stof, fèt. Ya, fèt ku bo kurpo mes ta produsí. Un bia pa luna bo ta limpia esei, bo ta zuig tur ekseso di fèt den e porio. Si bo tin porio ku a verstòp, e ta habri nan al mismo instante i e ta stimulá e sirkulashon di sanger den e kueru kabeyudo. Ya. Anto esaki e potion? E potion esei ta un vitamina ku alabes e ta depositá heru, magnesium, zink ku koper. Ya. E ta stimulá e sirkulashon di sanger i e ta neutralisá e hormoon DHT. Ya. DHT ta dis ta Testosterona ku nos kurpa ta produsí el. Ora e drenta den bo bloedvatennan e ta topa un alfa sinku, un enzym. E enzym ei ta kambi'é den distestosterona. Ya? E nan e ta bira DHT. Esei mayoria di nos hende hòmbernan ta bira kal pa motibu di esei. Pasobra dor di e produkshon haltu di esei anto baho sirkulashon di sanger den e kueru. Tur eseinan ta bai okashoná ku e produkshon di vèt di e sistema kabei, pasobra e vèt tambe ta e sistema di kabei ta produsí. No ta vèt ku bo ta kome ni nada di eseinan. Nos sistema di kabei ta produsí e vèt pa e protekshon di e rais, pero e ta masha nada. Ya? Una bes ku e bira dimas e ta bai protegé asta kontra di zuurstof i asta kontra di e vitamina. Ke men e propio vèt ei por protehá bo kabei di haña e kosnan bon ku e tin mester. Korekto. Ta p'esei nos tin un tendensia ku zeta ta e kabei ta seta zeta nos tin un bai a usa. Zeta t'ei pa protekshon, pa nada mas. Ya. I zeta nos den e ramo aki nos ta konsiderá zeta un produkto bobo. Ya, pasobra manera bo ta weta den e vitaminanan aki bo ta haña hierro, magnesio, zinc ku koper. Tur ta wòrdu dirigí spesialmente kaminda ku kada uno tin ku bai. Ke men di e produkto sa su wei ke tin ku tra. E zeta, úniko kos e sa protekshon, protehá. Ke men una bes ke bira un tiki di mas, e ta bai protehá e kabei kontra di zuurstof. Ya. Ora e kabei no haña zuurstof, e ta, bo kurpa ta sker bo kabei, no ta kibr'é, ta skere. Ora e skere, e moisturizer ku ta tene e kabei elástiko i brioso ta kuminsá sali. Ta mes kon palu lechi ora bo kibr'el, ku e lechi kuminsá plama despues un siman bo ta krak e palu era seku seku. Asina e sistema di e kabei ta. Una bes bo bai kuminsá usa zeta, e zeta drenta den e kabei, ta putri e kabei i nan e kabei ta kuminsá kibra. Televidente, nos ke invitá bo pa pasa na Rooseveltweg, na Inter Alpha i tambe na Inter Alpha Zeelandia. Bo por hasi un yamada. Bo por wak e numbernan riba pantaya na kontinuashon. Traha bo sita, pasobra ta sumamente importante pa bo hasi bo análisis, tantu na Inter Alpha Rooseveltweg komo aki na Zeelandia. Bo por traha bo sita, ta hasi análisis djabièrnè i djasabra. No, George, ki ki ta ki ta e orario di análisisnan? Bon, e orario di djabièrnè ta tres or pa sinku or, mitar di seis. Anto djasabra di dies or pa djedos or, mitar di unu. Hopi bon. Batende televidente, hasi bo análisis i akinan mes bo ta haña tur e produktonan ku bo tin mester pa bo usa pa bo kabei ta saludabel. Esaki ta nos sekshon pa kortesia di Inter Alpha. Hey yo, helemaal in Londen heeft ze me gevonden. Ze zegt je bent awesome en je draagt leuke Jordans. Anu bij mijn nek en daarna zakte het naar onder. Dik knappings, heffings en ze wilde something. What you wanna drink, what you wanna drink, gyal? Body so soft, you don't need no Zwitzaal. Wil je laten zweten, ik maak hier een gymzaal. Ze zei boy, ik praat ook Nederlands, ik zei huh dan. Wobbel het, wobbel het, wobbel het. Nee wacht, schommel het, schommel het, stop. Maar ik van bommel het, bommel het, bommel het. Weet je wel meer dan mijn chocolate. Pitney now, old man again. Now, old man again. Ciao. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man. Awor aki mas dushi ku nunka. Doner Kebab a amplia su menú spesialmente pa abo por bin kome ku henter famia na Doner Kebab. E e, check e hamburgernan di Doner Kebab. Tur mucha henter famia ta gusta nan. I no papia mes di e kapsalon. E kapsalon e original. Ta nan a kuminsá ku kapsalon na Kòrsou, Doner Kebab. Pues, e ta e reseta original di kapsalon. Bo ke ribs? Esei tambe bo ta haña na Doner Kebab. Doner Kebab, den kurason di Brievengat. I Harmonia ta kòrda bo pa bo buska bo. Bio Nutrition Cognac Dieet. E ta yuda ku bahamentu di peso. Anto, ora bo bebe, bo ta sinti bo yen. I esaki ta pone ku bo ta kome ménos. Un bon anti-envehesimentu. Kontrolá suku den sanger. Bio Nutrition Total Skin Wellness, bon pa akné, mancha, eksema, mancha dor di solo i kontra plooi. Vital Labs Brasilia Burn and Acai, e ta blòkia formashon di vèt, spesialmente na barika, ta duna energia, e ta detoksiká e kurpa. Biorey, Ora bo mira Biorey bo sa ku ta kalidat. Kalidat pa bo kara. Bioré tin astringente. Bioré tin tur e habonnan pa laba kara ku naturalmente ta kontra di akné, kontra di tur e impuresanan ku bo ta bringa semper. Bioré ta free bo poresnan. Bo porionan ta keda limpi limpi, liber di tur bakteria ku Bioré. Banda di esei tin e makeup removing toweletsnan tambe ku ta e wipesnan pa bo kita tur makiyahe for di bo kara. I pa abo ku tin tur e tipo di, bo sa e pèshinan ku punta, sea espinia riba bo nanishi, riba bo frenta, Bioré tin e pleisternan ku ta kita nan al instante. Bo por risibí esakinan na diferente manera. Den e kaha bo ta lesa espesífikamente kiko ta bo problema i Bioré tin e solushon naturalmente p'e. I pa abo ku ke limpia bo kara ku scrub, Esta bon e scrub di Bioré ta! E ta kita tur, pero tur sushi for di bo cara y laga bo cara limpi limpi sin ningun espinia. Abo cu tin e black hat nan tambe cu ta bo sa e peshinan cu e punta pretu, esaki ta bo solucion. Bioré. Busque na tur bon botica y tur bon establecimento, e ta di Manrique Capriles and Sons. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan único. Stylish. Onyx, Zuikertuin Mall. Celebrity ta ruman chikí di Big Bea. Einan tin dresses for di size small te size large. Bo ke moda? Laga Celebrity bisti bo den moda. Dance a done dance pupa lick. Uh, yeah. Dance a done dance pupa lick. Pitney now old man again. Now old man again. Ciao. Uh, some gal, a beg friend. Uh, Pitney now old man again. Ciao. Pitney now old man again. Ciao. Pitney now old man again. Grab a gal, grab a man, then wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Hey yo, helemaal in Londen heeft ze me gevonden. Ze zegt je bent awesome en je draagt leuke Jordans. Anu bij mijn nek en daarna zakte het naar onder. Dik knappings, heffings en ze wilde something. What you wanna drink, what you wanna drink, yeah. Body so soft, you don't need no Zwitzaal. Wil je laten zweten, ik maak hier een gymzaal. Ze zei boy, ik praat ook Nederlands, ik zei ha dan. Wobbel het, wobbel het, wobbel het. Nee wacht, schommel het, schommel het, stop. Mark van bommel het, bommel het, bommel het. Weet je wel meer dan mijn chocolate. Bamba clap. Pitney now, old man again. Now, old man again. Ciao. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Grab a gal, grab a man, then. Wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Come on, wine for me, mommy, like you do in the audition. Grown, grown tanks like you see on television. Yeah. Can you feed a nigga? Can I bring you to my kitchen? Voordat ik terug ga naar Nederland en je me gaat missen. Yeah! I just wanna have, I just wanna have fun. Denk ja, call me, ben hier met Steflon. Ben hier met Steflon. Zet je ass en ik smash het net badminton. Wobbel het, wobbel het, wobbel het. Nee, wacht, schommel het, schommel het, stop. Mark van bommel het, bommel het, bommel het. Weet je wel meer dan mijn chocolate. Bamba clap. Pitney now, old man again. Now, old man again. Ciao. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Ciao, Pitney now, old man again. Ciao, Pitney now, old man again. Grab a gal, grab a man, then. Wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Coming at them dance and them one dance. Coming at them place and them mash up it. Everybody say we in the cockpit. Dance I done dance, super lick. Coming at them dance and them one dance. Coming at them place and them mash up it. Everybody say we in the cockpit. Yeah. Dance I done dance, super lick. Ciao. Girl, know now, old man again. Go box for box, yo. Now, old man again. Ciao. Some gal, a beg friend. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Ciao. Pitney now, old man again. Grab a gal, grab a man, then. Wine fast, wine slow. What's a wine punch out? Wine fast, wine slow. Every gal want wine punch out. Hey yo, helemaal in land. Heeft ze me gevonden. Ze zegt je bent awesome en je draagt luxe. Nos siguiente seccion ta di Manrique Capriles and Sons y nos tin pa conta bo di Aveeno. Aveeno ta un producto traha a base di tera. Dicon? Pasobra completamente natural. Anto awe nos tin nobo nobo riba mercado, un producto traha cu extracto di blackberry. Ha! Pa cutis, masha masha bon mes. Nos ta cuminsa cu e washer pa cara. E ta hopi bon, e ta hole masha dushi mes. Anto e ta traha cu extracto di blackberry. E ta pa cuminsa pa bo laba bo cara. Bo tin cu laba bo cara cu e tremendo habon aki di Aveeno All Naturals. Anto naturalmente tin e serum. Serum ta un crema cu bo ta hunsa ora cu bo tin bo daily moisturizer. Bo ta us'e prome, caba bo ta hunta bo daily moisturizer. E ta hopi bon pasobra ora cu nos tin cuarenta aña bay ariba, nos tin cu cuminsa deposita hopi riba nos cutis. Anto Aveeno All Natural nobo nobo tin esakinan riba mercado. P'esnan cu ke elimina e liñanan di expresion bou di wowo, tin e crema di wowo tambe. E ta hopi bon, e ta kita e dark circlesnan tambe. Anto bo ta usa bo night cream prome cu bo bay drumi. Pues bo ta laba bo cara, usa bo serum y usa bo night cream mesun cos atrobe pa e parti di anochi. Aveeno All Natural. Naturalmente di Manrique Capriles and Sons. Ban cu nos ban wak e after. Nos ta ansioso pa mira con nos invitado a keda, naturalmente. Awor aki, abo mes ta bay bira e hues. Huzgu'é. Before, after. Educativo y positivo. Haci un pueblo contento. Bo ke tin style, bo ke un cambio. Pa grandi y chikito. Varia interesante. Riba diferente tereno. Cu amor y cu cariño. Nos ta hacié pa bo. Para mei mei di bo hendenan. Laga nos tende, laga nos tende. Sí, hopi. Cambio. Hopi. Hopi nechi, hopi nechi Jarela, hopi nechi. Conta nan con bo dia tabata. Bon, e dia ta hopi dushi. Echt un dia di relax, pero toch pa bo sali up and top. E ta on, e ta on! Hopi bon. Awe Manrique Capriles and Sons ta mustra bo e tremendo vitaminanan ku a dal masha masha duro mes. Buska di bo na tur bon botika i tur bon supermerkado. Nun, bruistablet, bo mes sa, nos tur ta hiba un bida masha masha druk mes. Hopi liye bo ta pone bo bruistablet den cup, bai auto kuné, anto tur esten ku bo ta hasi bo diligensianan, bo ta nutri bo kurpa ku Nun bruistablet. Nun Active, masha bon mes. E no tin suku, e ta bou di seis kaloria. Pa abo ku bo ke bo sa un pep up riba bo dia, tantu nos hende grandinan komo nos mucha, un ta tur dia nos ta lanta ku e mesun smaak for di kama, anto si bo mester di bo dia Pa bo hasi bon bon uso di dje, Nun Active ta unu spesial pa bo. Tin e Nun All Day. Hai, masha bon mes! E ta un multivitamina ku bo body ta usa hinter dia. Ku selenium, nos tur sa ku selenium ta masha masha bon mes. E ta kontra kanser, anto e ta kontene tambe manganese, masha bon mes. Anto. E Nun All Day aki tin vitamina A, C, D, E, tiamin, riboflavin, niacin, vitamina B6, B12, pantothenic acid, magnesium, zinc, selenium, manganese, chromium, sodium y potassium. Super e ta! Special pa hende grandi y tambe mucha, Nun All Day. Y pa no papia mes di e Nun Energy! Specialmente pa nos cabayeronan cu ta haci deporte. Si bo ta un dama cu bo ta haci deporte tambe, no sugar added, under 6 calories, masha bon mes, gluten free y e ta contene vitamina C y B. Nun ta di Manrique Capriles and Sons. The New Antonia Snack and Terrace na Amandelweg 35 Dominguito, mas cu 30 aña sirbiendo Dominguito y becindario cu su famoso arroz moro y cuminda suculento, awor bou di maneho nobo. Yama mañan mes pa delivery na telefon 677 9805 of bin disfruta di e terrace cu amigo of grupo despues di trabou cu damitanan placentero pa sirbi bo. The New Antonia Snack and Terrace, Amandelweg 35 Dominguito, telefon 677 9805. Televidente tabata tur kos di nos programa Before and After awe. Nos ke yama um, Karen King, e boutique aya na Peña Saliña. Masha masha danki pa nos dress di awe naturalmente y nos ta invita bo tambe. Pasa Peña Boutique aya na Saliña unicamente pa bo dressnan di calidad di Karen King. Un saludo pa tur nos hendenan di Peña Boutique tambe. Tur kos bon? Ku poder di Dios Before and After ta bek otro siman. Chao. Educativo.